O le Aso Faraile talu ai sa e saunoa ai i le tatou fonotaga, fonotaga e faatulaga ai galuega a le tatou Palemene o lo o faafogafoga mai Samoa. Sa e saunoa ai ia i matou e pei ona e saunoa ai i le taeao nei, o le a faagasolo lava galuega a le Palemene. O au ma lenei Vaega Faaupufai, pau lava le mea matou te faia, e mulimuli lava i le tautinoga ua uma ona ou faia i le aso 26 Iulai i le tausaga e 2021, na ou taua ai, Fiame, le tatou Malo lena, sagai ane e taitai le tatou Malo. Avatu le matou faatuatuaga ma le matou lagolago e 500%. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le ala lea o lou tulai atu e talia le lafo ua faatuina. Sa tatau ona ou faatuina leaga o mea masani e faatu le lafo mo le faataatiaina o le saunoaga taualoa a le Palemia mo le talanoaina e le Palemene lenei i se aso i luma. Ae momoli atu lau faafetai i le saunoaga matagofie, momoli atu foi lau faafetai e avea ai au ma sui o lenei Vaega Faaupufai i lau faatofalaiga e pei ona tatou talanoa ai. Faamanuia mai le Atua i le tatou fonotaga i lenei aso. Faamanuia foi le Atua i le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupea.